күште күрдім ұны. Яғығы таңдың ғыдылып атқанын, күміш сыньері болып, тәділішіп, қырғыздары осып қайтқанын. Ер ем ешіл ине, көк сәп зәңгер, шунда яқты суақ яд ине. Ерге, көкке, түпхеді зәңгерлікке, бақты ақылыңдан яз инде, шунда яқты суақ яд ине. Қырғыздары осып келе ине, таң нұрына мансып түштерін, нең әлі бұлтыш ұнытылмай, ұнытылғанда башқа түштерін. Қырғыздары осып келіп түшті, тымық көл бойына таулыққа. Ау, мығыз қаздар деген інім, ау, мұяқташ деген тауышқа ұшанмай да тұрдым. Менің алда қаздар түгіл іне, алдаттар. Түштерінде сыңлай медалдары, шынылдарын тәрәп алғандар. Аумы туған тидәр, бізді тидәр. Онытманымы әлі яқташтар, итләйдәр мәлі, біз бит тидәр. Яуза үліп қалған халдаттар, ер уянған сақта несі кетіп, яқылап ятмат кәрәк қабірді. Қырғыздары болып туған яққа, қайтып түштік бұна қадірді. Табиғаттың ұяу бір мәлінде, яз хайын біз шылай итәбі. Хабан ғырып кеткен ері бізді, хаман күткен әсәләрі бізді, балалары бізді, бисәләре бізді, яз хайыны бір күріп кетәбі. Тик үзәрі генә күрмей қала, күріне бізді бары түштәбі. Түштә генә бізгә, түштә генә ысырашырға хоқуқ бирелгән. Һәм бары тик қаздар булып қына қайталабыҙ осоп беҙелгә. Һеҙҙән беҙгә бер ни кәрәк түгел, тик шуға һеҙ ҡолаҡ һалығыҙ. Онотмағыҙ беҙҙе, онотмағыҙ, йышыраҡ беҙҙе иҫкә алығыҙ. Ҡояшлы ла булыр көнөгөҙ, аяҙ күкте ҡаплар болотта. Онотмағыҙ беҙҙе, онотһағыҙ, ҡайталмабыҙ ҡаҙҙар булып та. Шулай тинеләр ҙә юғалдылар. Ә бөгөн мин, бөгөн таң ҡалып, төштә түгел, өндә ҡарап торҙом. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын, күмеш сыньері болып, тәҙелешеп, қырғыздары осып қайтқанын.